Черкесск днацәажәеит. Шәымш бзита, Хәдуз дзаҳбауа арадио азӡырҩцәа. Алитература анирақәа радионаҭра джәықәҳҵеит. Адуней гӏаквылтӏ ари апрограмма акӏвзыршауа йуысаква разкӏкӏра шӏыц, сагӏамта алахъвгӏахъасраква. Ауысагӏвыраква аншвалтӏ ауи. Апхъахьыла йадгӏагалуаш хӏрадионатраква рпны ауат агӏвыраква хӏрыквгӏашӏасуаштӏ хӏара. Ари йызкьазу хӏрадионатра апны ауи зыхьыз гӏахӏхӏваз азкӏкӏра йгӏалхӏхыз атакӏраквакӏ ауатыкв йшвзынатагитӏ. Ауат абаза бызшвала йтазкӏыз сагӏамта алахъвгӏахъасраква згӏвыз йакӏвпӏ. Шварыздзыргӏвы ауат. Абаллада «Дуней». Счкӏвын йщтарагьи алитература баллада апшдзари акъдзыри схъырхитӏ. Йазалхта баллада зымгӏвыхызтӏхӏва йапшым абызшваква йалкӏгӏата намыца бызшва йгӏахъысхта абалладаква абаза бызшвала йтаскӏырныс бзи йызбитӏ. Абаллада амагӏнылагьи ажанрлагьи асквшышвквтанайква рагӏан аурым къральква рпны ййытӏ. Апхъапхъа ауи ауагӏа йрагӏахӏвыгашван. Ауи йаквшахӏатхитӏ йара ажва баллада ауагӏа рлатин бызшвала агӏвра ъагӏаныцӏуагьи. Айхӏара ауи агӏахӏвыга ашвабзибара ашван, арефренгьи ауи ажваламкӏва йахцӏаран. Йцатӏ агӏамта, абаллада ашвата йгьрымхӏвахтӏ, ауи быжьхъцӏала уысата йгӏапхьауа йалагатӏ, ауи алшараква йхъырхтӏ зыхьыз бергьльымыз йырхъазымкӏва зыхьыз бергьльыз ауысагӏвчвагьи. Италия апны абаллада йхънахтӏ Дантеи Петрарки, Франция апны Франсуа Вийон. Франсуа Вийон йазалху йхъатачӏв баллада алацӏаща гӏанйыршатӏ, ауи алацӏаща апшдзара ухънахитӏ. Магӏны ду рымапӏ адуней алитература атурых апны анамыца литераторква Гётеи Шиллери балладагӏврала ранкъвакъвра йаквчважвауа асатырква. Аурым къральква рпны абаллада пасата алитература йалалтӏ. Ауи азыгӏальаматрата йазрымаз зны йнакъвуан, зынгьи йгӏащтӏыцӏуан. Ауаса Шотландия, Англия, Германия рпны абаллада ауырата йырхъагӏайыран, ауи ауатра йлу агвила апшта йгьымкъагӏузтӏ. Ауи зхъа йахвиту алагвырчӏвымыгъ йапшын, пычӏвта йгӏалалыз акъдзыра гьамрыдзуазтӏ. Пасачвата йгьымлитература гӏаншарахатӏ ауи араъа. Йырхъагӏайыраз алагъь баллада гӏамта ауыра аквтанай сквшышвква йрылалтӏ бзазуз ауагӏа ркультура апсыпнкъвгаща цкьа гьамрыдзтӏ. Алагъь баллада драма, зынзамызагьи трагедия сюжет зму ашвата йщаквгылтӏ. Ауи ашва, афырква джьабагӏа рхътшитӏ, даргьи ауи рджьабагӏа йаквчважвитӏ. Ауи абаллада апны агӏаншара гьакӏвым гыларта хъада зкӏуа, агӏвычӏвгӏвыс йакӏвпӏ. Ауаса ауи ашва апны агӏаншарагьи гьабстракциям, ауи национал дамыгъа акӏвпӏ. Йаргьи йузыдыритӏ, ауи абаллада ймини-эпосхарныс гьатахъымызтӏ. Ацшвара йтаркъацата зылахь анахьанат ауагӏаква рылахьква йрапшымыз агӏвычӏвгӏвысква хвамата йгӏарыквчважвун. Уадыргӏвана гӏамта щарда анахъыцӏ, абаллада лызхъала зцӏуз архъвыхыгӏвчва кӏьасачва рпны амакӏырата йгӏаншаз гьмачӏым ауи абаллада апны агӏвычӏвгӏвыс кӏьыда ймагӏна уысла. Гӏвычӏвгӏвыс кӏьыдакӏ йхъатачӏв ршӏыйарата йпхьадза йауашма ауагӏа рбаллада? Ангьльыз литературадырыгӏвчва йшазырбузла, абалладаква йраавторыз зыхьызква бергьльымыз апрофессионал ашвахӏвагӏвчва ракӏвын. Ауат рбзирала абалладаква ауагӏа рансимшбзазара йалалын асквшышвква йгӏарылстӏ. Ауаса анамыца рхъвыхыгӏвчва абаллада ауагӏа йшгӏандыршаз ршӏыйарата йырпхьадзун. 19-хуз асквшышв 22-хуз арагӏвшара ауи ахъвыцща Европа шабгула хъгалра акӏытӏ. Ауаса 23-хуз асквшышв абаллада агвыпршӏыйара штамамыз гӏархӏватӏ ацӏбацӏбагӏвчва рыуа щардагӏвы. Алагъь Европа абаллада гӏаншаща уысла амакӏра апны ангьльызква рхъвыцща йадгылыз рыцӏа йайхӏата йпхьадза йауашзапӏ. Ауаса абаллада гӏаншара апны ауагӏа ралацӏарагьи хвы азыбара атахъыпӏ. Магӏн ду амапӏ йгӏалхӏкӏгӏарныс абаллада ауагӏа рдамыгъа шакву. Ауаса ауи абзибара ашва йшыс апшта гвауарагьи датша йанымгӏалуакӏарагьи гьалам. Ауагӏа рбаллада алахь шцушыз гьбергьльымызтӏ, ауи аромантикква йгӏахърымтӏыхзарквыныз. Европа аромантизм азгӏашыкъра ду алата алитература агӏаршӏысхра йанащтаз ауагӏа рбаллада анцва йгӏарквнайыргаз лахьсогӏата йабатӏ. Аромантизми ауагӏа рбаллади агӏвзачван, бызшвала, тематикала, лахӏварала йазаргванын. Ауаса йаъан ауат злагӏвнагузгьи: абаллада стихиян, аромантизм аршӏыйара къару йауан. Германия апны алитература баллада гӏаншара збзиру анамыца уысагӏв Готфрид Август Бюргер йакӏвпӏ. Ауи гьйакӏвым зхӏвауагьи йгӏарылцӏитӏ алитературадырыгӏвчва. Сквшы 26 дыртата, асквш 1773 агӏан ауи абаллада «Ленора» йгӏвытӏ. Алитература апны йызнымкӏва йшыншауа апшта, йапхъахауз алитература зтшпшуашыз, Европа къральква рпны бызшва щардала йатаркӏуашыз шедеврхатӏ «Ленора». Гётеи Шиллери ргӏвыраква йрыцта, «Ленора» лшарата йачпатӏ анамыца литература шӏыц Европа апхьагӏв йгӏахъитӏыхырныс. Ауи абаллада ауаса амагӏны аду йгӏалцӏла арат асатырква зыгӏвуа абаза бызшвалагьи йатайкӏтӏ, ауат йрыццауата йатайкӏтӏ ауи датшагьи литература балладаквакӏ. Ауат йрыуата зджьакӏы уахьчӏва швгватра рзынахӏырхитӏ. Готфрид Август Бюргер, «Ленора». Шарпныдза дафын пхьыз хьантакӏ, Ленора ачва дгӏалкъьатӏ. Вильгельм, сужьама, йама шакӏ, утарцӏахма уымгӏва уъалгаз? Ауыгьи дрыцта Фридрих йыр, йайсныс йанпшцӏал йхабар хайыр гьгӏамгахтӏ, йлымдыруаз йцарта лгвыргӏван йылнамтуа чӏварта. Йайсуаз агӏвыркӏ 7 сквша йайсытӏ, йгӏархьыдзатӏ агӏапсара, ауат знапӏыцӏаз агвынгӏвытӏ, мамыр гӏабжьалхныс рбжьара. Агӏвыркӏ акъвыцӏхтӏ ашва рхӏвауа, амахъв хвыц-хвыцква рцра рхӏвауа, ауат ртыдзква йрызцахуан, мамырла айсра рпсахуан. Сабигьи пхӏвыспагьи ангьи йрызхӏвахӏвуа ар йырпылуан, йнымшаскӏва йгвыргъьун зымгӏвагьи, ари агӏид ргвныркӏылуан. Анцва швхӏызгӏайхтӏ хӏва йгун зджьара, швгӏалахтӏ хӏва йгун заджв йбыжьцӏара, зны ашхъ чвщыз Ленора лакӏвын, ауи агвакъвпра лачван. Ленора ар зымгӏва дырцӏгӏатӏ, заджвгьи дгӏанымхауата, лбзибара йуыс ауат йдлыргӏатӏ, джьауап гӏанымшауата. Ар йагӏвсуаз рцӏыхъва йаннадза, лара хъчӏва гвашвгьи лгвы днадзатӏ, лщапӏква дырзымкӏхуа дкӏахӏатӏ, днапӏкъьа-щапӏкъьауа дбгъахӏатӏ. Ауи йгӏалыдххылтӏ йгвжвайыз лан: «Анцва бгӏайхчатӏ, слашара, йбызни ачӏвыйа?» – хӏва йылхӏван, тшналыкӏвлыршатӏ лхъшара. Уа сан, уа сан, сдуней салгатӏ, Анцва дгӏасзылахьын сгьымхчатӏ, йгьгӏасмайдзатӏ йрыцхӏащара, гьсызшам сбзазауищтара. Анцва хӏара Йгӏахӏзычпа гвчӏагӏв, ссаби, аншва бйызныхӏва, аншва башӏамсуа бгвтара йахӏв, ауи башӏамсуа бйыхӏва, уа сан, уа сан. Ауи лагара цкьапӏ, аншва са сыхъаз йхаз чвгьарапӏ, йгьйымгӏатӏ аншва са сажва, йгьгӏасквнаймыргатӏ са сашва. Аншва дыздыруа йакӏвпӏ йзызшу, ауи ба бгвы йтарызла аншва йъамырпӏ йыншуш, нзыршуш, йгӏазхъшуш ба бцрыхква рыдзгӏа. Уа сан, уа сан, са сгвы йбылуа, аншва йызрышвпӏ хӏва йшсымхӏвауа, аншва апсы дйыргылхныс, дгӏабзайыргылхныс гьйылшум. Ссаби бдзыргӏвы, ба бхъацӏа мцкӏы, авенгрква рпны дагазтын, ауи йнакьахӏ битшыхзапӏ мшкӏы, дхъазкъьалыз пхӏвыскӏ длынйазтын, ссаби, ауи бикъвыцӏхпӏ бара, йгьибушым бзи ауи йынцӏра, ауи йгӏабайжьаз бхъацӏа бдырхъвхуштӏ апстыхчва рмацӏа. Уа сан, уа сан, сдуней салгатӏ, йгӏасхьыдзатӏ сшгвмачӏуаз адзгӏа, абан са саджьальгьи гӏадзатӏ, йквнатшыхныс сылахь ацхӏа. Сдуней алашара угӏасхъамкӏкӏан, йгвыгӏвкъьагъу ацӏх уара йхъумцан, са салхъвдан аншва йгвыхьгьи, са салхъвдан аншва йжьыхьгьи. Аншва дгӏахчӏва, ари дайдзапӏ, ужвыгьи йылхӏвуш гьылдырам, йщаквчӏвахпӏта лгӏвыласраква дхъдзахпӏ, лыгвнахӏ швара гьауырам. Ссаби, тшгьмыргӏващам аншва йпны, йнымшас насыпкӏ гӏабитуаштӏ зны, йгӏабдахӏвпӏ джьанат ахъгӏара, банйаб ужвыгьи бзибара. Йббахьума, сан, йнымшас насып, йачӏвыйа йджьахӏанаму, Вильгельм санйыцу йсыцпӏ насып, дансыцым йджьахӏанамби. Сдуней алашара угӏасхъамкӏкӏан, йгвыгӏвкъьагъу ацӏх уара йхъумцан, Вильгельмта йхьамапӏ хӏчӏвыла, сгьнымцӏытӏ ауи хӏвачӏвыла. Лхъа лчӏвыхымкӏва ауи дгӏашуан, гӏвычӏвгӏвыс ажва лымгӏахуа, дгьамкӏуазтӏ ауи аншва йкъалан, дагӏвцуан, дагӏвкъьун дхъамдзахуа. Гьтамшвахуазтӏ лгвычкӏвын атара, йгьлымдырхуазтӏ лхъа аталгара. Ауаса йнайтӏ йхъвландзыкӏьа, йачӏва хьапщ къомкӏ кӏандзыкӏьа. Ауаъа йгӏахӏвачватӏ зынла атшыщтабыжь аурамла, дгӏатшыжвпатӏ тшыгӏвкӏ агвашв жвгӏвала, дгӏакӏыдхӏалтӏ йыквгвжважвамгӏва. Агвашв йырдараз гӏакӏьазызтӏ, цӏыгъгъытӏ-хӏва псайспа йгӏацӏагъзытӏ. Ауаъа йхӏваз ахъацӏа йгӏвынггӏатӏ атдзы ауацӏа. Йгӏатӏы днамкӏ-гӏамкӏхуа: Бгьымчвсма ба, бгвы старкӏума сбзибара, бгьамкӏыма бас бара адзба, ладзыцӏгӏа бчвгӏайма схъгӏара? Вильгельм, йабадза кӏьас угӏайх, дзачӏвыйа сара спныдза угӏазтх, сара йкӏасрычвун аладз, гьсымдыруазтӏ айсра уъалаз. Цӏыхквтапӏ хӏантшыжвылуа хӏара, йгӏапсхъытӏ са мгӏва ауыра, са суыс гьмайрам, съану хъарапӏ, бызгахуаштӏ ба ауыла. Вильгельм, арахь угӏашыл уласха, апша уарыпшатӏ йтшырпха, баргвыпӏ угӏазквысыз амгӏва, уазыбжапӏ уа атшпщамгӏва. Сбзибара йгӏасыргӏатӏ апша, сарыпшаргӏатӏ йашӏамсуа, аурам днарсцитӏ атшы йсызпшуа, йнапсгӏахуаштӏ спны йгӏащхъвамсуа. Баргьи тшмыркъвахуата тшадгал, атшкъара бгӏаквчӏва, бгӏасшпхьынчӏвал, хӏызшӏнатитӏ хӏа хӏгӏвагвана, базызгуштӏ хӏчварта гвахъва. Уахъа ухъынхӏвыхуашма уара, саргьи ауахь сугушма, йашымтапӏ ацӏх, йгьубум кӏара, уымгвжважварквын йгьамуашма? Бласха, бласха, уахъа мыз швыпӏ, апсшва хӏрапхъысра атахъыпӏ, йара уахъа хӏнадзахуаштӏ, хӏчварта хӏаршышуа тшпхӏсщахуаштӏ. Йгӏасахӏв йзапшу уара утыдзра, хӏчварта йамгӏанчвартайа, йхвыцпӏ, йхьшвашвапӏ, бжьы йгьгӏвынггӏум стыдзра. Гъвыпӏ йадгалу хъатата, пещ амма сыхъаз, йамапӏ щта, бласха бацкӏвах, хӏазыщтих ста. Хӏчаражвра йгӏайуаш гвыгъитӏ, зышв Хӏтӏу хӏтыдзра длагвыргъьитӏ, ларгьи дгӏаджвылкъьитӏта ласдза, лыбзибара днайшпхьынчӏвалитӏ, лнап шкӏвокӏваква багъьадза лыквтара днайхьынхӏалитӏ, атшкъара хвырчвхӏва йнагӏвапатӏ. Агӏв йыла йыцӏбзахьуа йнапссгӏатӏ, йнагвылшвтуан амызчв кӏкӏара, апсшва йнарапхъысныс атшкъара. Йнарыгӏвпссгӏун хӏвыртагьи рхъагьи, йамкӏуата лахъвгӏахъасракӏ, йнарыгӏвшвтуан хыртагьи цхӏагьи, йцун йрымамкӏва ашӏасра. Бымшван бара, мызшвы буахъа, хӏнадзуштӏ хӏара апсшва рапхъа. Бара апсшва бырчвшвума, апсшва уыркъвыцӏ гьамума? Йамгӏан къвачкӏьакьбыжь йайгауа, акъанджьаква зцӏыруайа? Псдзы зчӏвыуа ракӏвма йгӏахӏхӏвауа, апсы дзагвынхӏмыргӏвуайа? Апсшва псдзы згушыз начӏвырхъун, псыкӏ йчӏвылахъв йдраухныс агӏасыргун. Ауат рбыжьква быжьгӏвыман, адацӏ рбжьы йагӏвызан, цӏыхквта йанагӏвсра дкъашвчӏвахы, апсы цӏырра хӏвхӏварала спхӏвыс шӏа сшвырга, йшвымкӏуата спсхы, наздылпӏ йхӏквнагум хӏарата. Акълиса уысхагӏв угӏапӏатӏау, угӏай хӏуарида дгӏапӏатӏа, угӏайашуа гьан ласыта, хӏгвква рчӏва, хӏнакьахӏ дакӏвгӏвыта. Апсшваквагьи рбыжьква щаквчӏватӏ, йхӏатыр гӏарбатӏ йгӏарыхӏваз, атшкъара ащтахь тшкӏы гӏакӏарпсатӏ, багъьан рмурад йырхърыгӏвуаз, атшкъара хвырчвхӏва йнагӏвапатӏ. Агӏв йыла йыцӏбзахьауа йпссгӏатӏ, йнагвылшвтуан амызчв кӏкӏара, апсшва йнарапхънысныс атшкъара. Хвагьи цӏлахъвугьи гварагьи йащтах ауат йацрыгӏвпссгӏун, тыдзгьи кытчкӏвынгьи къалагьи ауат агӏвыджь йацрыгӏвшвтуан. Бамшван бара, мызшвы буахъа, хӏнадзуштӏ хӏара апсшва рапхъа. Бара апсшва бырчвшвума, ауат уыркъвыцӏ гьамума? Абан чвгьа-мычвгьа гвыпкӏ гӏайззан, апстӏыхырта руатыквта йазкьахвта дарадза йгӏахӏвуан, йанкъвыкъьун щуагӏа рыквта. Швара чвгьа-мычвгьаргӏа сара швгӏасыщтагыл, швсырцуштӏ зджьара, уахъа хӏнакьахӏвра швгӏалал, хӏыгвква швырчӏва ахӏврала. Чвгьа-мычвгьаргӏагьи цӏарадза тшнарыщтарпсатӏ йымкъвахуа, агӏвыджь йырзыквылныс агӏвхъцӏа пшачвгьата йщаквымчӏвахуа, атшкъара хвырчвхӏва йнагӏвапатӏ, агӏв йыла йыцӏбзахьуа йнапссгӏатӏ, йнагвылшвтуан амызчв кӏкӏара, апсшва йнарапхънысхныс атшкъара. Йабадза пшдза мызнурла йхъгӏваз йыззынадзуз атшкъара, йабадза гвахъваз гӏарщ зымгӏва йгӏахьныпссгӏуз алашара. Бымшван бара, мызшвы буахъа, хӏнадзуштӏ хӏара апсшва рапхъа. Бара апсшва бырчвшвума, гвыхь рхъскӏгӏада ауат йгьуымбума? Аквторба штуазшва сгӏайызгӏитӏ, йгӏадзуштӏ ашахв акӏкӏара, щымтахъа пшыхькӏгьи гӏаргванхитӏ, уласха уара атшкъара. Абар хӏгӏвагванагьи хӏалгитӏ, хӏгӏвыджь йхӏзалху амхӏара хӏызпшитӏ, хӏгӏапссгӏатӏ хӏара хӏацыта, щта йгьнымкъвума апсшва ласыта? Йшӏакӏыта амца дшцуз атшыгӏв агвашв данас къамчыла, ауи лйырсытӏ, йгьазымкӏхтӏ арыгӏв, йалайырхчытӏ йымчыла. Дгьамкӏытӏ ауи швызхьзуз акӏгьи, йапырйырцтӏ йпыраз зымгӏвагьи, йкӏазкӏазуан ахӏахъвсинква, йбагъьу аджьаль йзинква. Йыншатӏ ауаса йырдзакӏ, йамкӏуата лахъвгӏахъасракӏ, атшыгӏв дагӏвызата чвамсабгӏакӏ дакъвпӏлахтӏ йзымгватшхуа йгвасра. Хъахъвыцта йыквыз адгьыл йщтӏан, йхъа атарала йхъабгӏв йхъан. Швара швгӏаздзыргӏвытӏ ари апрограмма акӏвзыршауа йуысаква разкӏкӏра шӏыц «Сыгӏамта алахъвгӏахъасраква» ащатала йадгӏагалыз алитература натра. Алитература анйараква радионатра ауыла йалхӏыргитӏ Швымш бзихатӏ.